Después le ponemos esto porque son protectores. Después hacemos unas manos. Después hacemos esto para que se vean su taladro. Y después hacemos un taladro. Hacemos así. Y para el otro lado igualmente. Esperemos después de... Chicas, está bien feo, te digo. No está bien feo. Suscríbanse al canal del Titán Taladro. Sí, Suscríbanse a mi canal. Ella que me está ayudando, ¿verdad, compita? Sí. Entonces, suscríbase. Nosotros nos llamamos Stereo y Antonio. El que está dibujando es Antonio. Apareció tu cara, Antonio. Ya te descubrieron. Las plásticas se separaron. La columna de Solo falta que traiga mi cel de reparación porque le puse contraseña y como presto mucho mi cel, alguien le cambió la contraseña, chicos. Por eso el que lo agarre pues lo castigará Dios, ¿verdad, chicos? Sí. Que nos bendiga Dios. Un feliz año nuevo y pues feliz taladro nuevo. Esto lo estamos grabando en 2024, pero nunca subimos un video de año nuevo porque pasamos tiempo con nuestra familia. Y ese tiempo nosotros no teníamos otro teléfono, ¿verdad? Y ese tiempo que les llamaré ahora, ¿cómo les llamaré? Mis gatitos, porque a mí me gustan los gatos y a ustedes. A ver, comenten cómo quieres que les llame. Oye, Antonio no tiene núcleo, el Titán Taladro. El Titán Taladro. Antiguo, ¿este? Ah, está feo. ¿Verdad, chicos? Y si los alumnos más jóvenes intentaban alterar esa paz, Prefiero el mejorado. digamos que ya sabíamos cómo resolver el problema. Mientras miren el juego. Miren. Caerá malta mi maldad. Solo bromea. Mentiras, chicos. Después seguimos haciendo como un engranaje. Un engranaje después de esto, de una bola. Después hacemos como unos talados. Ah, que no, así yo no soy Antonio. Si el antiguo tiene como un taladro, porque no depende de su núcleo, depende de su cabeza. La verdad, depende de su clock. ¿Verdad, Antonio? Sí. Depende de su clock de cabeza que tiene. Chicos, les recomiendo ver Dome Studio ahora porque ya apareció el Titán Taladro. Mejorarlo. Porque a mí me da flojera hacer mejorarlo. Y apareció un nuevo canal en donde el Titán Taladro aparece ya no ha pasado parte 2. Pero ya vi la parte 2. Hay una nueva que ya vi. Y fue divertido. Y después lo hacemos como... Y la película el video era del Titán Taladro que estaba platicando con los cameraman y el speakerman. Y después lo hacemos... ¡No! Ahí está, terminamos. Luego, chicos.